A hmaisa bik ah caan ṭha, caan sunglawi tak mai in pe saltu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu u le nau nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai si. Pathian hnen ihsi a rami lungawinak, hnangam daihnak nan zate hnenah thleng hram seh. Tuiṭum ah 2021 kum cem Pathian zaangfahnak zarah kan thleng thlang ih, tuisun ni 29, ni 30, ni 31 tiin Pathian zaangfahnak zarah kum thar sungah a rei hlanah kan lut ding. Cumi si tikah tuizarh sung hi a hleice in 2021 ih a liamcia ni 1 ihsin tuisun ni tiang ih leilung tlun ih thil a thlengmi le cuihsi in ka pumpak le ka innsungsang le rawngbawlnak ih ka hmuhtonmi tete pawl ruat in review kan ti ding maw, a si lo len zohkir sal ih tikcu caan ka hman rero lai fang a si ih, cunah hin thil tamtak thlarau lam dan ah, taksa dan ah zirmi hmuhmi ka nei ih, thungate tuiṭum ah lo hlawmnak ka nei ding ih, a net tiang rak ngai cio dingah ka lo sawm hai si. Culen cumi rualrual in Pathian thangṭhatnak hla khal hlafing thum ka ron nei ding ih, 2021 zohkir salnak, a si lo len thlirkir salnak le Pathian thangṭhatnak tiah thulu ka ron tarlang ding ih, a hmaisa bik le a pakhatnak ah ron sim ka duhmi cu ziang ha ti si len, Saam 34 cang 8nak ah, Bawipa ih ṭhatzia cu nanmah tein tepcia hnik uh timi kan hmu ih, Pathian ṭhatnak hi sim le rel ding hi ka ngah nasa ih, cumi sung ihsi in tetti khannak seh Pathian thangṭhatnak caan ka ron hmang ding ih, culen Baibal sung thotho ah Saam 116 siarnak 12nak ah, ka parih a ṭhatnak ruangah Bawipa cu ziangso ka pek ve ding, tiah Saam hlangantu in a rak ti ih, kei khal in Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih zaangfahnak hi thu le hla thawn tuiṭum ah ka ron sawnkir sal ding a si timi te kha von sim ka duh ih, cuih 2021 zohkir salnak, thlirkir salnak ih a hmaisa bik von sim ka duhmi cu phu lo laksawng phunphun ka donmi ruangih Pathian parih lungawi thusimnak le petu zate tlun ih lungawi thusimnak si ding ih, 2021 Christmas boruak kan rong thlen tikah hin thinlung tein kum dang ih ka rak tumtah vekin midang hrangah ziang ha aw ka pek suah ve ding ti ih luang suak ve ding ih hin saduh ka rak that. Sihmanhsehla tuikum hi damlohnak in voi hnih rori sizungpi ka thleng ih ruah lopi in ka damlo besiat tikah zianghman cu vekin ka tumtah vekin ka cangvai thei lo. Sihmanhsehla cumi karlak ah duhdawttu kawhhran member zaten siseh, cuihsin kawhhranpi, LCF, kawhhran bupi, nubu, mino, ENM committee, sub committee le home cell lam tiangin sisehla in duhdawtnak, ngaihsaknak a phunphun an langter ih ka phu lo, ka ti zet ih ka lungawi zet. Ih cu lawng hman si loin ramsung le ramleng ihsi tla in in siaherhtu, in duhdawttu tete in Christmas laksawng ti vek tete in ngaihsaknak an lantermi hi pawl ka ruah rero tikah tuikum hi ziang a si khalle Pathian in keimai lam luang suak si loin luang lut lam zawng in Pathian in in hruai si ko ding tiah ka damlonak ruangah keimai lamah zianghman ka tuah thei lo nain Pathian minung pawl ih ngaihsaknak, Pathian mi pawl ih siaherhnak a phunphun ka co tikah hin ka lungawi lawlaw. Cumi lakah hin thil danglam zet pakhat, ṭhimnak ah angki ka donmi sum le pai zawng in ngaihsaknak siseh, cuihsi in necktie maw, himi ka orhmi te tla hi Pathian in pekmi thotho si ih fale pawl hmangin thil tampi ummi lakah pakhat te danglam zet le Pathian in tumtahnak a nei lai si ding ti ron highlight ka duhmi cu ziang ha ti si len guitar si. Himi guitar hi ziangtik kum ha ka mangchiah nawn lo, tuah hin USA ah in fehsan zo ih Sia Than te kan ti ih, Salai Than Reh Lo, ka rual Than te in an nupa in, hihi Pathian hla, thu le hla lam nang na paih si ih ziang kha lo len Pathian hna na ṭuannak ah tiah laksawng in pekmi si. Ka sawr ṭangkai lawlaw himi guitar feh tlang khan Pathian hin hlafing ziangzat meng ha in pek ding aw ka ti rero ih, ka diriam lawlaw, ka lungawi lawlaw. Culen ruah ban lo pin Christmas zing ah khan ih kan member lak ihsin tlangval pahnih an ra leng ih culen ka inn an ra lut ih cucu guitar an rak keng ih, ziang so tu vek ih, sun le si ta hlah, zan le si ta hlah, zingpit ih guitar thawn Christmas carol kan ra ti an ra fiam ih, anih an von rel taktak cu kan von ti te cu hihi Christmas laksawng kan rak lo pekmi a si tiah kan member lak ih tlangval pakhat in a hmin cu ka von tarlang lo ding, anmah an thei awk hen Pathian sunlawinak hrangah a si aw sehla in rak pe. Ka lungawi lawlaw si himi hi, a khungpam ding tin ka ruat. Brillante Performers ti a si ih, culen hitawk ah hin a controlnak maw, a ziangtinkim a um thluh ih, culen na hin hi a kua, aw, electric khal ah direct in plug in a theih hngal kan ti kei cu, cumi cu si ih, himi guitar hi in rak pe ih, ka zum lem lo khop mai ih, cucu ziang ti thudan saw ti. A liam cia khan na guitar kha kan tum dah ih, a himi a bar hi a sang tuk ih a cang thei lo tiah kan thinlung te ah hin a um in ti. Cucu ka manglam hman ih ka ban lo, ka ruah lo rori ka ti kei cu. Pathian in laksawng tam tak a mi le fa pawl hmangin in pekmi lakah hi guitar hi a rung tel ih, cutikah ka thinlung ah thu hnih te a rung lang. A pakhat a rung langmi cu, Pathian hin thu le hla in pe peh ding a si hi. Ziang ruangah ti len amah le amah Pathian a tum cawp awknak ka hmu. Curuangah hla ṭha, hla nungnung Pathian in in pe sal ding a si hi tiah ka thinlung ah hin hope ruahsannak tum tak pakhat a rung lut. A pahnihnak ah Pathian hin amah sunlawih thangṭhat peh thei dingah hin hi in duh lai a si hi. Curuangah hla khal ka sak hrih ko ding, Pathian ka cawimawi hrih ko ding tiin ka thinlung ah beiseinak a si lo len, lungawinak thathawhnak nasa tak a rung thleng. Curuangah hi guitar thar, special em em ṭha tak mai, a thar lai ta cun 800 in 1000 karlak hrawng a si an ti ih, a cekci cu ka thei lo ih, an discount laifang a si an ti hi mawi tak mai a si. Pathian hnenah ka lungawi zet ih petu tlun khalah Pathian thluasuahnak um hram seh tiah thlaza ka camsak ih, Pathian in a thu in pe peh ding, a hla in pe peh ding timi ruahsannak tumpi keimah ummi kha ka lungawinak a si. Curuangah a pakhatnak ah Pathian thangṭhatnak ka ron nei cih ding ih, tuisun kha ti bantukin 2021 thirkir zohkir salnak ti si. A pakhatnak ah cun phu lo laksawng, nunnak damnak in pe cumi lak a si in, hi guitar thar te tla hi amah thangṭhatnak ah hla ṭha, hla nung phuahnak ah Pathian in in pe hrih a si ti kha ka thinlung a tumpi um ruangah amah thangṭhatnak in caan kha ka ron hmang ding ih, Safai phuah a si ta in ka thei ih, ka theih sual pang le in ngaithiam sehla, a thlum sinsin, kum a liam ih a thlum sinsin timi te kha Pathian thangṭhatnak hla ka ron sak ding ih, cutin ka caan ka peh ding aw. Kum a liam ih a thlum sinsin e, khua a rei in a thaw sinsin e, a Bawipa ih rinumnak a ṭhatnak kan hrangah kum a liam in a thlum sinsin e. A thar sal ṭheu zing tinin Bawipa ih rinumnak kan cem hloral ṭheh lo hi a ngilneinak a si. Cungni nu thlapa bang le a tlang kan tlunah a velngeihnak cu misual kan damnak. Kum a liam ih a thlum sinsin e, khua a rei in a thaw sinsin e, Bawipa rinumnak a ṭhatnak kan hrangah kum a liam in a thlum sinsin e. Ka pek hrih ding aw. Kan sual tikah hmun in sim, in hrem in vuak ṭheu. Bawipa'n in tuah a mawh hnuah amah in tuamdam sal. Nun simnak cu kan ṭhatnak, kan felnak a si. Pathian faduat a rocotu kan si. Kum a liam ih a thlum sinsin e, khua a rei in a thaw sinsin e, Bawipa rinumnak a ṭhatnak kan hrangah kum a a liam in a thlum sinsin e. Thlarau ih hruaimi pawl cu Pathian fa kan si. Siar cawk lo thluasuah hmuifu nitin in vur kan co. In hnem kan beidon caan ah in hmuh a hmel maw? A vorhlam kut cu kan nehnak a si. Kum a liam ih a thlum sinsin e. Khua a rei in a thaw sinsin e. Bawipa rinumnak a ṭhatnak kan hrangah kum a liam in a thlum sinsin e. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kum tikcu caan a liam vivo sihmanhsehla kan Pathian in duhdawtnak cu a liam dah lo, a thlum deuh deuh, a thuk deuh deuh si. Pathian sunglawi sin ko seh. I guitar thar lawmnak phah thawn Pathian thangṭhatnak hla tikhan ka run hlan si aw sehla, culen hla khan netah ka run sak sal ding ih ka caan ka run hmang peh ding ih, a pahnihnak ah 2021 sung ih ka hmuhmi le ka zirmi lakah a thupi zet ka timi cu minung in kan hmailam thu hi ziang khal kan thei lo, minung kan nun a tawi tuk timi hi 2021 ih fiangte ih ka nunnak ih ka hmuhsuakmi si. Salm number 90 siarnak 12nak ah Salm hlangantu in hitin a ti, kan nun tawizia siar dan in zir awla mifim ah kan cang ding a ti. Cuihsin James bung 4 cang 14 le 15nak khalah nan nunnak cu thaisun ah ziang a cang ding ti nan thei lo. A dik nasa ti uh law, nan nunnak cu caan tawite sung a zam ih a hloral salmi mero bangtuk a si. Curuangah Bawipa ih lungkimnak a um asile kan nung hrih ding ih cumi khami kan tuah ding tiah ti sawn uh, tiah a ti. Bawipa ih lungkimnak a um asile timi te kha ka thinlung ah hin 2021 ah hin, aw, kan hmailam thu, kan nunnak thu ah hin zianghman tuah theimi khal kan nei lo ih kan va thei lo tak em. Cumi in minung hi ziangtluk ih mifim, ziangtluk ih mi harhdam, ziangtluk ih mi cak khal hi rinsan kan va tlak lo em. A tuisun ih kan nunnak thu khal kan thei lo, thaisun nunnak thu khal kan thei lo. Minung nun hi a tawi tuk e, curuangah hngal tlak kan um lo, minung hi duh aw tlak kan um lo. Tuisun ih dam lellel, a thaisun ih sizung thleng thei mei. Cuvek men fang hi kan si ti minung nun tawizia, leilung tlun ih minung hiti zat liangluang COVID-19 ruang ih thihlohnak a tongmi le kan khua le kan ram buainak, ralkap in dik lo zet ih uknak an laknak ruang ih kan tonmi siatnak pawl ihsin, aw, minung kan hmailam, kan nunnak thu hi a fiang lo, kan kut sungah a um lo, a tawi tuk timi hi fiang takin Pathian in ka nunnak ah in theihter. Kei tla hi tuikum sungah hin voi hnih rori sizungpi ka lut ih a mak ka ti nasa si. Kan plan ah hin a tel lo lawlaw, kan sikuing khalah hin kan tel dah lo ih kan duh lo bikmi khal a si. Kanmah sawn hin midang hi tuamhlawm sehla pastor kan si vekin, dam lo siseh, midang hrangah thlacam sakin, an ṭul an sammi hi ngaihsak in bawm in pe thei sehla ti hi pastor dinhmun cun kan duh bikmi a si. Sihmanhsehla keimah rori COVID ruangah ni 43 dam lo in ka um ih, sizung ah oxygen ka hlip ih nasa tak ka feh liam leuleu. Ka hong dam deuh ka ti ih tunaite rori Christmas hlan te ah sizung ah zan thum ka riak sal ih ni li ih pneumonia thawi pehpar aw in besia zet in loh theih lo in ka lut lala. Aw, tiah ka thinlung ah hin minung hin kan nunnak, kan hmailam thu hi kan va thei lo tak em. Thaisun ah ziang kan cang ding ti hi James ih tarlan vekin kan thei lo lawlaw. Curuangah hin caan tinkim Pathian in thawthawtnak in pe, nunnak in pe, kan hmuh kan comi hi kanmah ih kan cah ruangah, kan thil ti thei ruangah a si lo, Pathian zaangfahnak ruangah a si ti hi tum zetin ka thinlung le ka nunnak ah hin a rung lang ih, 2021 ah hin kannih Laimi lak hmanah kan rawngbawlpi, Pathian mi hman ropi taktak, kan duhdawtmi le in duhdawttu tamtak an liam tikah hin ka thin hi a ziangti hin maw si a um ih, ka tuarpi a hleice in an pa fa, an nu fa, ka ruah tikah, cu lawng hman si loin kan ram buainak ruangah kan fanu, kan fapa, fala le tlangval fel taktak le ram sung ih rinsanmi mithiam tamtak an nunnak a liam ih an ṭhekvai thluh. Himi pawl ka von ruah tikah hin, aw, minung kan nunnak hi a rak tawi tuk. Sam cangantu in kan nun tawizia in zir awla mifim ah kan cang ding a ti. Hngal thei khal hi kan rak si lo ih kan hmuhmi, kan comi, kan nupi, kan pasal, kan fate rongbawl hna ziang hmuahhmuah hi a zaangfahnak a si ti theihthiam hi, aw, a va thupi tak em ti hin a pahnihnak ah minung in kan hmailam thu kan thei lo tuk, kan nunnak hi a tawi tuk lawmmam. Pathian zaangfahnak ruangin nung kan si ahhin cun Pathian hrangah, Pathian sunlawinak hrangah nung sinsin ding kan si ti hi fiang takin ka nunnak ah a rung lang ih, keimah rori khal Pathian zarah dam hrisel zet, ziang natnak hman nei lo ka si ka ti rero lai ah, rin lohpi in sizungpi voi hnih rori tuikum hi ka lut ih, minung lam dan ahcun kum siat kum ti theih khi si. Sihmanhsehla ka ti duh lo, ziangah ti si len kan tonmi, kan parih thil thleng ziang hmuahhmuah hi Pathian ih siannak, Pathian ih remtinak tel loin zianghman hi kan parah a thleng thei lo. Ih kan tonmi harsatnak sungah hin Pathian ih duhdawtnak a natsat zia, mi in rak duhdawt zia, cuih si in, Pathian in nunnak, damnak in pe ih, dam le cak in sungkua in kan um, Pathian hna kan ṭuan thei timi a man a khun zia hi Pathian in thlarau lamah in theihter ih, curuangah nun timi kan thaw, kan duhmi kan ei thei, kan duhnak hmunah kan feh thei, kan duhmi hna kan ṭuan thei, a hleice in Pathian hnaṭuannak ah tla caan kan hmang thei timi hi a sang tukmi Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih thluasuah tumpi a si ti hi ka nunnak ah ka zirsuakmi a si. Curuangah minung in kan hmailam thu kan thei lo, damlohnak, harsatnak a phunphun kan hmai a thleng. Asinain cumi karlak ah Bawipa cu a rin um, Bawipa cu rinsan tlak a si, Bawipa in thil a ti sual dah lo. Harsatnak kan ton caan ah, kan sinpi lo caan khalah, kan dam lo caan khalah Pathian ah vuivai loin Bawipa ah lungawi thu kan sim thei le lungawi thu sim nun kan zir ih Pathian ih ṭhum awk kan zir ding hi thupi zet a si ti kha a pahnihnak ah 2021 ih ka hmuhmi le ka tonmi ihsi in von lo hlawm ka duh. A pathumnak ah sim ka duhmi cu peknak ah Pathian hi nehban theih a si rual a si lo lawlaw, peknak ah Pathian hi nehban rual a si lo timi LCF ih kan hmuh tonmi ihsin von sim ka duh ih, kan theih bangtukin kan khawm thei lo, nikum lam ihsin tuikum khal peknak ah ram pumhuap in kan Laimi lak khalah an ṭum, kawhhran khalah peknak a ṭum, cusapbai ah a phunphun kan khua le kan ram ih buainak kan ton ruangah ramleng ih ummi khal sum khawn awk tam lawlaw si. Kannih LCF sungkua khalah tuikum November thla kha loh theih loin ziang kha lo le tiah mission kuang khawng in le innsang thlacam ihsi kan vak. Mino an vak ve, nikhat tha khawng in. Cu lawng hman si loin kan khua le kan ram ih a hleice in kan mipi kilhimtu pawl le u le nau sung le khat siatnak a tongtu pawl bawmbawinak ah ti vekin a phunphun in sumkhawnnak kha neih ringring a si. November thla sung hi LCF hai nasa zet in sumpai kan khong aw. Minung lam dan cun hmaisong awk za ngaingai si. Asinain mak em em mai cu tukum 2021 January ihsi in December thla tiangah nasa tukin kawhhran in kan pe suak si. Innsang tin deuhthaw kan sangmar aw, mission hnaṭuannak hrangah ti a sumpai tamtak kan pe. Cu lawng hman si loin December rung thlen tikah si, nubu lungawi bawm khalah nasa tak kan pe. Mino nikhat tha khalah nasa tak kan pe. Kan khua le kan ram hrang khalah tiin tiamkam tete tla tuah in kanmah le tlin tawk kan pe. Kan ṭhuang a kolh thluh ke maw, himi ziang ti hna aw ti ih a ruah a rero lai ah mak em em mi cu November thla kha tuikum sung ih LCF peknak ah ṭhenhra ih ṭhenkhat tam bik kan pek ṭum a rung si. Mak hi ka ti tuk lawmmam. 60,000 rori a kim si. 60,000, 70,000 cu kim deuh lo. Ih 20,000, 30,000 kuamkam a si ṭheumi kha 60,000 rori November thla ah khan kha kan peknak a hung thlen tikah ka mang ih a bang ziangtin so si ding. Kan khawng aw nasa si kho ih sum le pai lamah teh kan harsat thluh ke maw kan ti lai ah kan pe suak zet kan ti nain kan pekmi hnak ih tam kha Pathian in innsang tin pumpak tin in rak pe ih ṭhenhra ṭhenkhat tam tak a rung suak ti kha fiang takin ka nunnak a thei. Curuangah peknak khalah hin, aw, Pathian hi kan rak neh lo si. Kan nunnak Pathian hrang kan pek khal le, Bawipa hin in rul thotho. Sum le pai neih le siah Pathian hrangah ti ih, harsa cingte kan pekmi khal hi a lak lo lawlaw, van ih kan laksawng lawng ih Pathian ih in retsak lawng si lo. Damnak zawng in maw, leidan khalah ṭul a ti ahhin cun thluasuahnak in pe a si. A thi ciami Pathian in a kaihthawh thei a si ahhin cun a um lo ih ta khal a umter thei thotho. Kan Pathian hrangah hin thil harsa a um lo. Curuangah Pathian hi aw peknak khalah hin nehban a rak si lo ve. Pathian hin in neh thotho. Pathian kan pe kan ti khalah hin a ngaingai tein ti le Bawipa in pekmi hi a rak tam sawn ringring timi hi peknak thu thawi pehpar aw in fiang takin ka hmuhsuahmi a si. A palinak ah tuikum 2021 ih ka ruah ih kan Laimi dinhmun khal in siseh, leilung tlun pumhuap ih ka hmuhmi pakhat cu ziang ha ti sin, lei le a sung ih thil ummi zianghman hi duhdawt taktak an rak tlak lo, tlaihsan rinsan an tlak lo timi a si. Cathianghlim sungah in sim, Johan kuat khatnak bung 2 cang 15nak ah lei le a sung ih thilri hi tlaihsan hlah uh in ti. Cang 17nak ah lei le a sung ih a ummi thilri milai in an tlaihsanmi pawl hi an hloral vivo zo timi kan hmu. Ih tuikum sung hi a rong si cuang ka ti, a hleice in kan khua le kan ram ah ralkap in February ni 1 ihsin dik lo zetin uknak lak an tum ih kan ram a buai le vete hin siatnak hi nasa tak in mun tinkim ah hin a thleng ih atu tiang khal hi ṭhat lam kan pan thei lo ve. Cutawkah kan inn le lo pawl, biakinn tiang khal sisehla, mit ih kan hmuh theimi, kum 20, kum 30 maw, kum rei taktak kan rak khawl ih inn kan sakmi pawl, nikhat thil thuah, zankhat thil thuah, urkang thluh an hong si tikah hin ka thinlung ah hin, aw, leilung tlun ih kan mit kan hmuh theimi hi pawl hi cu, aw, tlaihsan an tlak lo ve, duhdawt an tlak lo ve. Pathian in in rak thluasuahmi pawl hmuahhmuah in rak san sung men an si ual ti hi fiang takin ka nunnak ah a rung lang. Curuangah, aw, duhdawt an rak tlak lo, kan neihmi inn le lo, kan neihmi mawtaw, kan neihmi sum le pai, ziangtinkim Pathian ih thluasuah kan timi pawl khal hi, hi leilung tlun ih kan hmuh theimi thil pawl hmuahhmuah hi cu duhdawt taktak an tlak lo, tlaihsan taktak an tlak lo timi fiang takin ka nunnak ah ka zir ka ti ke. Ih Thantlang khuapi ih inn le lo a kang zozai le Rialti lam siseh, cuihsin Kawlrawn lamah siseh, cuihsin Thlanrawn lamah siseh, hmun dangdang ih inn a kangmi pawl ka ruah tikah hin ning a na lawlaw si. Thlarau lam dan ah aw ka van hmuh salmi cu kan ta hmang kan rak timi kan inn le lo khal hi a rak si cuang lo, leilung tlun ah hin Pathian in in rak sanmi, Pathian in in rak hmanter sungmi a si ti kha si. Hniarte kha kan thei thluh ko ding. Thantlang inn urkang hmaisa bik ṭum ih a Facebook ih ca ron tarmi kha a lar zet ih kan thei thluh ko ding. Mirang khal in an let ih Hakha in, Falam in, Mizo in social media ah Pathian in inn in rak pe ih kum 20 sung, culen Pathian in in laksak sal a si, a hmin thangṭhat in um seh a ti ih, a ropi zet si a nun kha Pathian in kum 20 sung in rak san a si a ti. Pathian ih thluasuah kan timi pawl hmuahhmuah hi kan hngalpit ding, kan ṭuangkhawnnak ding thil pakhat hman in rak um lo. Bawipa ih ruangah a si, Bawipa in pekmi ti Pathian kan rak thangṭhat ih, Bawipa in pekmi tlunah lungawi takin petu ih hnenah sawn khan kan lungawinak rak langter ding kan si ih, culen Bawipa ih hnenah in laksak sal a si khal len, Pathian in a la sal a si, Pathian in in laksak sal a si ti hahdam te kan ti thei dingmi hi Khristian nun sang zet a si. Curuangah 2021 hi kan khua le kan ram ih siatnak a phunphun, inn le lo a kangmi, a ziammi pawl ihsi hin ka nunnak ah ka hmuhsuahmi cu, aw, kan duh zetmi leilung tlun thil le ri pawl khal hi tlaihsan an tlak lo, an hloral rero, kan ta kan ti theimi taktak khal hi an um lo. Curuangah Pathian lawng hi duh taktak tlak, buaipi tlak, kan nunnak hrangah sual dah lo a ṭha bik ringring cu thluasuahmi si loin thluasuah in petu Pathian sawn a si ti fiang takin ka nunnak ah ka zir ngah. A netabiknak le a panganak ah cun nikum ihsin kan khawm thei nawn lo, tuikum khal a si. Tuhi kum cem lam hi kawhhran hrekkhat mal tete kan khawm thei. Cumi lak ihsin a lang fiang zetmi ka zirmi cu Pathian duh taktaktu le duh taktak lotu hi fiang zetin kan lang tin ka thei. Pathian duh taktaktu pawl cun live khawm siseh, thungai thlak suah in hihi thlarau lam ih Pathian thu thazaang kan laknak hmun a si tiin rinum takin khawm thei lo khal len live khawm ah Pathian thu an ngai ṭenṭo, an tikcu le caan an pe kha kha Pathian an duhdawtnak lanternak si. Zoom khawm khalah sisehla tiin thlarau lam ṭhansohnak kawhhran sung maw kawhhran lengah ziangtin ha si ding tiin thlarau lam pur cawk in thlarau lam rawl umnak hawl takhratin Pathian thu an hawl ih caan sia karlak khawm thei lo karlak khalah hin hning le hno tein nun ro loin thlarau lamah an um a si. Ih Pathian thu an ngai, anmah rori in Bible an siar, hrekkhat tla cun Bible voi hnih, voi thum, voi li tiang an siar suak ih hrekkhat in an kut rori in an ngan ih Pathian a duh taktaktu pawl cun hi caan sia hi thungaithlak ih Pathian thu study-nak ah, Pathian lam hoinak ah, Pathian hrang ih timtuah awknak ah tiin Pathian thu ih thazaang laknak caan an hmang. Asinain Pathian a duh taktak lotu pawl cun phuahhlam in an khat ve thung. Kan khawm thei si lo, kan nun a ro thluh, biakinn le kan thleng thei si lo, kan nun a ro thluh an ti. A ngaingai tein ti le cu kha phuahhlam a si. Pathian duh taktak lo ruang a si. Pathian duh taktaktu cun biakinn khawm thei lo khalah inn ah Bible an siar thotho, sungkua in Pathian an thangṭhat thotho. Cuihsin Zoom khawm in siseh, live khawm in siseh, thupi hlapi ah riat takhratin an thlarau lam kha cutiin rawl an pe, thlarau lam dan ah an ṭumṭawl lo lawlaw. Asinain Pathian duh taktak lotu, Pathian duh vek ih lang duhtu hrekkhat cun kan khawm thei si lo, kan nun a ro thluh, khawm kan ngai an ti. A ngaingai tein ti le khon cun a diknak tampi um, kan khawm thei lo ruangah kan thlarau lam nun a ṭumsuknak cun. Asinain Pathian a duh taktaktu hrangah cun kannih Laimi tla cu kan vanṭha tuk. Si ministry in cat lo rori in Pathian thu an thlah. Cuihsi in online khalah atu hi kawhhran ah saya rawngbawltu ṭha ṭha in a phunphun in Pathian thu a hiarhal le a duhtu hrangah cun ngai dingmi hi tampi a um a si. Cumi lakah khaitin phuahhlam a rak hawltu le cumi khami ruangah a rak titu cu thil dang a si lem lo. Kan duh taktak lo ruangah a si. Kan duh taktakmi cu lockdown sung hin kan tuah ngah thluh ho kho. Hrekkhat cun Pathian hnakin games tla an duh sawn ruangah games tla rori an buaipi. Hrekkhat cun hnaṭuan tla an duh sawn ruangah Pathian hrangih thlacam le Bible siar le Pathian thawi pawlkom awknak caan an hman man lo lai ah, Sunday sun khawm tla khi caan heu an ruah lai ah, ih anmai hnaṭuannak pumcawmnak ah cun zing zan rori cat lo rori an ṭuan man thotho. Curuangah Satan cun hi caan sia hi kan thlarau lam nun ṭumsuknak, Pathian hna ṭuan thei lo ding ih in kharnak ah hman a tum ko nain Pathian mi taktak, Pathian duhdawt taktaktu pawl cu, cu pawl hmuahhmuah a kham thei cuang lo. Bible an siar thotho, thla an cam thotho, Pathian an duh thotho, Zoom an khawm thotho, live an khawm thotho, ṭhenhra ṭhenkhat an pe thotho, Pathian lam an hoi thotho. Curuangah Pathian duh taktaktu le duh taktak lotu khal hi 2021 ih kan umdan boruak ihsin fiang tein velmen ih Pathian duhtu le nun taktak ih Pathian duhtu khal hi a lang fiang si. Curuangah ka thu ka ron khaikhawm ding. 2021 bawhlung ṭhimnak ah bawhlung puai khal khi kan von sit, kan von zoh ih a cem hnu ah khan ṭhimnak ah a gawlnak tete ti vek, an cang fuh lonak tete ti vek maw, a thupi hleice pawl kha hitiin highlight kha tikcu caan rei lo tein ron tuah vekin 2021 a liam ciami a tampi Pathian in in zirhmi a um. Cumi lakah ka lo hlawm duhmi cu a pakhatnak ah Pathian ih phu lo laksawng in pekmi nunnak, damnak le thil ṭha tampi hi ruat cio a si. Na sinpi, ka sinpi lonak lawnglawng na zoh a si le khun kha, kha kha Satan ah remcang in la tahratin vuivai dingah na nunnak kha a lo tuah ding a si nain Pathian in damnak a lo pek, nunnak a lo pek, thluasuah laksawng a phunphun a lo pekmi na parih a ṭhatnak pawl, a lo duhdawtnak pawl kha von siar awla tuisun ni ah hin kum a liam in a thlum sinsin timi hi na nunnak a fiang ve ding. A pahnihnak ah cun minung kan hmailam nun kan thei lo lawlaw, minung kan nun a tawi tuk. Curuangah Pathian ih in pekmi hi tikcu caan le nun hi a ṭha bik in hmang ringring uhsi timi kha ka zirmi a si. A pathumnak ah peknak ah Pathian hi neh ban theih rual a si lo. Pathian cun in neh ringring. Cumi cu tuikum ih LCF kan peknak khalah a mak zet si. Kan pek suah tam bik thla ah khan kha Pathian in thluasuah tam bik kawhhran member khal in pe ve. A mak rori si. A palinak ah leilung le a sung ih thil ummi hi tlaihsan duhdawt taktak an tlak lo. Kan neihmi ziangtinkim khal hi Bawipa innsang sungmi an si tiin a petu Pathian sawn lawnglawng hi duhdawt tlak, tlaihsan tlak si. Cule a panganak ah hin kan thlarau lam nun, lockdown boruak le kan khawm thei lo hin in siatsuah a si ah hin cun Pathian kan duh taktak lo tinak si. Pathian duh taktaktu pawl cu caan harsa buainak karlak ah hin an sinak a lang deuhdeuh si. Mifim cu khuitawk ah an theih theih ti si len piahtana harsatnak a um tikah si. Cu vek ah an fimnak kha a lang deuhdeuh si. Mi cak khal ziang vek caan ah an lang ti si len ritkhai a ṭul le cuti vek ih thil pakhat khat tawlrel a ṭul tikah si. Pathian duhtu khal ziang vek caan ah a lang ti si le khawm a remcaan lo caan ah, Pathian hnaṭuan a remcaan lo caan ah a kilkip ih Pathian lam ngaihsak ih kan ṭuannak hi Pathian kan duhdawt zia le Pathian kan duh zia langtertu si. Peh vivo si ti hi ka lo sawm duhmi si. Pathian thangṭhatnak hla ka ron sak peh ding ih cumi cu ka nunnak hi Pathian in rak pekmi keimah khal ih ka duh zetmi hla pakhat Bawipa lawng ti kha a si ding ih cutin Pathian sunlawinak hrangah hla hnih ka ron sak peh ding aw. Harsatnak thlisia in in hnuai caan ah vansang in bawmtu kan hawl, kan u le nau ṭhenrual ṭha kan hlam ṭheu. Anmah rinsan ih kan um lai caan le in bawm hmannak cinri an nei, kan harsat buainak taktak in sawm thei lo. Bawipa lawng hi rinsan tlak a si. Minung ṭhanak le a ralnam rin a tlak lo. Oh, Bawipa lawng hi bensan tlak a si. Minung ṭhanak le ralnam rin a tlak lo. Minung hrekkhat cu an rang le an rinsan hmanseh an mualpho. Kannih cun Pathian kutcak lawng kan rinsan. Amah rinsantu pawl a hngilh dah lo. Thazaang thar thawn a thuam ih rintlak Pathian an nunnak a cangvai. Bawipa lawng hi rinsan tlak a si. Minung ṭhanak le ralnam rin a tlak lo. Oh, Bawipa lawng hi bensan tlak a si. Minung ṭhanak le ralnam rin a tlak lo. Zumtu u le nau ziangtik caan khalah Bawipa rinsan ding hngilh hlah, amah cu kan zawn in ruattu a si. Israel mipi kum 40 sung tiang tlasam lovin a cawm theitu cun in cawm ding daite a kut cak hngak uhsi. Bawipa lawng hi rinsan tlak a si. Minung ṭhanak le ralnam rin a tlak lo. Bawipa lawng hi bensan tlak a si. Minung ṭhanak le ralnam rin a tlak lo. Bawipa Jesuh lawng rinsan tlak a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ka dam lo hnu hi ui hmaisa bik hla ka saknak si, ka aw fit lo nasa, a chorus hrawngah khan rong cat zik cuar co ih ziang kha lo le Pathian sunlawinak hrangah siseh, hlasak Pathian cawimawi, Pathian thangṭhat timi tla hi duh tik tikah hin a rak thei lo. Dam hi a rak ṭul, hrisel tla hi a rak ṭul ih curuangah singkhar zate le Pathian thangṭhat thei a ummi pawl, Pathian thangṭhat uh, Pathian cawimawi uh. Hla kan sak duh zet khalah dam lo le harsatnak kan ton cun sa thei lo. Aw tla hi a siat thluh, a dang thluh. Curuangah Pathian thangṭhat theitu pohpoh cun Pathian hi thangṭhat vivo si. I pakhat ka ron sak hrih ding ih cutiin tuisun ih kan caan kha kan cepter ding aw. Habakuk ṭingṭang timi hi ka duh zet ih ka run sak ding aw. Eden lungawinak in i rung zem, a ṭul dan i lungawi ka thiam zo. Ngun sui le sumsaw neitu hnakin a sang sawn lungawinak sar ring e. Tisa le thisen in a thei lo, cunghlum kan pai biazai an kan nek. An cing hlah hai lungfim pawl khalin, cung rauthla thiang hnaṭuan a si aw. Mangṭam a tlun kum le ṭah lai caan ni lawmnak ka sar suak Kalvari cerhti nung. An thei lo, an hmu lo khawvel mi, Habakuk ṭingṭang tum ka thiam zo. Run dawh le ngun sui nei lo hman ning, Nazareth lili par ka nei si. Hi lei ah rethei in um hman nung, ka neihsun Bawi Jesuh a tawk e. Amen. A khum e cung vansang in duhnak, tlung ai e pawlmi lei bia bang le, in hlan e a sung bik a nunnak, a tawk e cung khua nui in duhnak. Mangṭam a tlun kum le ṭah lai caan ni lawmnak ka sar suak Kalvari cerhti nung. An thei lo, an hmu lo khawvel mi, Habakuk ṭingṭang tum ka thiam zo. Mangṭam a tlun kum le ṭah lai caan ni lawmnak ka sar suak Kalvari cerhti nung. An thei lo, an hmu lo khawvel mi, Habakuk ṭingṭang tum ka thiam zo. Habakuk ṭingṭang tum ka thiam zo. Pathian in a ngaitu nan zaten thluasuahnak lo pe in kum thar sungah lungawi sopa ten nan zaten lo hruai thleng hram seh.